Kallis Eestimaa, räägime lihtsalt ja selgelt ja suupäraselt. Olen Juhan Bond 007. Maarjamaa rahvas, ärge kaodake kunagi lootust. Ma tean, et te olete nendesse poliitikutesse ja riigijuhtidesse pettunud ja need lubadused enne valimisi aastast aastasse. Ma mõistan teid, aga näete, Bondi filmis on kõik võimalik. See tähendab, et elus on ka kõik võimalik. Vaadake Bondi filme ja nüüd ma räägin teile mõned tõed, mis tõstavad teid soost kõrvadest üles, nagu Münchhausen tõstis ennast üles ise. Nii, kui sa midagi tegid ja tuli hästi välja, siis sa oled tubli. Aga kui sa midagi tegid ja ei tulnud hästi välja, siis kõik ümberringi on hästi halvad, aga sina oled tubli. Tuletan meelde teile igaks juhuks, et teil ei tuleks halba päeva tööl. Halba päeva ei tule tööl siis, kui te lihtsalt sinna ei lähe. Hea tervise definitsioon on selline, et kui sa tead peast kõik oma linnaosas olevad alkoholipoed, peast võid sinna kohale minna, aga ei tea, kus on polikliiniku apteek, siis sa oled terve nagu purikas. Paari päeva pärast algab kool ja kõik lapsed hakkavad kurtma, et kellel pea valutab ja kõht valutab. Aga kogu suvi, kui nad jõid Coca-Colat ja said tonne chipse, siis ei kurtud ühtegi haigust. Et teil kogu päev oleks hea tuju, on vähemalt vaja 10 kallistust iga hommikul inimestelt, eks ju. Või siis üks kord kellegi läbi sõimata, täpselt sama efekt. Rahvas, mul on teile hea uudis. Eestis hakkab kõikidele Eesti kodanikele kehtima uus seadus, kus nad saavad iga isiksus või iga pere saab uue korteri auto tasuta. Vot selline oli mul unenägu. Missugune uni teil oli? Tellisin, mul see naabrile rääkis, ta on väga selline, oskab mehega nagu ümber käia ja kõike. Ütles, et tellis mehele 45 number tossut demost, aga tuli hoopis 37 number pehmed roosad sametis sussid kontsaga. Teadlased tõestasid, et on 3 sorti mehi. Ühed on jumalikud, ühed on jumalaga, ühed on jumal küll. Statistiliselt on lastel emale 100 küsimust. Kus on sokid, kus saab süüa, kas söök on valmis, kus mu koolikott on. Aga isale on nii imelikkus ei ole ainult üks küsimus. Kus on ema? Mis on külaelu? Mis on küla? Küla on see külaelu, vastas mul vanaisa. Kui sul kana ära varastati, siis keegi ei näinud, aga kui naabri naise kutsusid kohvile õhtul, kui naine oli komandeeringus või kuskil küla peal, siis kõik nägid ja kõik rääkisid ja jäid vahele nagu lopsti. Meil on tõesti rahapuudus ja riigid ei suuda Afrikas, seda veevärki, ära lahendada, neid kaeve teha, aga Marsil otsime küll vett, et see ei ole probleem. Mõni miljard siia sinna. Kui sa oled kõva mees ja keegi küsib su käest, et kuidas sul naisega tüli lõppes eilne, siis vastan muidu kindlalt, et lõppes hästi, naine tuli põlvili minu suunas ja küsis, et kas sa tuled voodi alt välja, et ma olen juba maha rahunenud juba. Sellised naljad, et olge tublid ja action ja ületage ennast ja kõik on võimalik, isegi kui kõik ei ole võimalik.